E je rivade la zornade, fasarìn une ridade. Cun braure jo tal dîs, clamìn adun parint e amîs, ducj insiemi inte cjasute, scoltarìn une storiute, conti, zûcs e muts di dì. Ogni dì si fâs cussì, dut plui biel do cran furlan. No sta pierditi, Maman, no sta lâ lontan, lontan. Sta fer, cjale Maman, dut plui biel do cran furlan. No sta pierditi, Maman, no sta lâ lontan, lontan. Sta fer, cjale Maman, e no sta lâ lontan, lontan. Sta fer, cjale Maman. Fruts, al mancje pôc. No viôt la ore che e rivedi la gnot di Nadâl e di sveâmi e di cjatâ i regâi sot dal arbul. No viôt la ore di fâ fieste l'ultin dal an cu la mê famee. E l'Epifanie che dutis lis fiestis e puarte vie. Ben, che e rivedi il plui tart pussibil, ve. Oh, se dome al fos un mût par puartâ indevant il timp fin ae vilie. Oh, mamute! Oh, ce sucedial? O sin finîts inte Val Cjanâl, la val che e va di Pontebe a Cocau sot Tarvis. Ma cemût sino finîts fin ca? E soredut, te vilie di Nadâl, un moment prin al jere vinars. La magjie dal Nadâl, disistu? Oh, al è rivât cualchidun. Vigji? Vigji? Ah, sì, jo chel lu cognòs. Al è il Christkindl. Daûr de tradizion inte Val Cjanâl, al è lui che la vilie di Nadâl al puarte i regâi. Oh, ma graciis! Oh, no! Ma a mi mi plâs il Nadâl! Ok, o sin a Ugovize, doi dîs dopo di Nadâl. Ah, sì, o ai capît! Al è tacât il Sciapa. Ven a stâi un rituâl une vore antîc, indulà che lis fantatis e i fantats a passin di cjase in cjase a regalâ aes fameis une frascje di dane par augurâur un bon an gnûf. Achì la frascje di dane si le clame brina o sciapa. Di li il non sciapa. Fruts, frascjis di peç e... Aia! Oh! Ah! O ai capît! Vuê e je la zornade dal Scip Sciap, che e cole ai 28 di Dicembar. Cheste tradizion e previôt fruts che a vagolin pes stradis par uiscjâ i grancj cuntune frascje di peç e par augurâur un bon principi, cjantant une biele filastrocje. Tantis a son lis risclis su cheste frascje, e ancje tancj agns di salût e di gjonde nô us augurìn. Ma graciis, fruts! Oh, ce maravee! Ce tant che mi plâs la nêf! Fruts, ma vualtris cognossêso lis ativitâts che si puedin fâ cuant che al nevee? Fasìn un zûc. Viodìn se o cognossês chestis ativitâts che si puedin fâ d'Invier su la nêf o su la glace. Ce fasìno cuant che o fasìn cheste ativitât su in mont? Us doi 5 seconts. Pronts? Vie! O corìn su la nêf cu la slitute, brâfs! Cumò, cemût si clamie cheste ativitât? Vie cui 5 seconts. Ma brâfs, fruts! Sgliciâ! Sì, si ricuardais ben, le àn fate di pôc ancje Daria, Desirée e Vigji. Cheste ativitât sigûr us plâs une vore. Cemût si clamie? Just, sbalonâ! I doi fruts si sbalonin. E lôr invezit ce fasino? A fasin un pipinot di nêf. Al è simpri biel zuiâ cun voaltris, ma cumò il zûc al è finît. Nô si tornìn a viodi cul an gnûf, duncje us auguri di cûr un bon Nadâl. Vigji, tu le savevistu la ativitât di sbalonâ? Jo no me soi impensade mighe subit. Brâfs vualtris fruts, che o sês cussì svelts. Mê cusine e je Bete, a jê nissun je pete, jê e vûl cognossi dut e cîr gnovis dapardut. Par scoltâle jo soi pronte, cui sa vuê ce che nus conte! Mandi a ducj, jo soi Bete, a mi nissun me pete. Mandi amîs. Eh sì, o ai une man di colôr vert aghe e une di colôr ros. Parcè? Parcè che o soi daûr a fâ i bilietuts di Nadâl di regalâ ai miei amîs e ae mê famee. Forsit miôr cumò lâ a lavâmi, o rivi subit. Vemi achì. Volêso fâlu cun me? Oh, benon. Nus coventin temparis, pinei, un cartoncin e lis nestris mans. Tant che prime robe, pleìn il cartoncin a metât, cussì di fâlu deventâ un bilietut. Po dopo, decidìn un colôr di piturâ la nestre man. Jo le piturarai di vert aghe, che mi plasone, e si lu fâs zontant al blu un tic di vert. E cumò che la man e je dute piturade, poìnle parsore dal cartoncin, sclicìnle un pôc e po tirìnle sù plan plancuç par no sbavacjâ. Vele la mê man. Savêso a ce che e somee? A un arbul di Nadâl. E cumò o podìn zontâ cualchi balute di colôr zâl o ros. Cussì. Cul pinel colorìn cualchi balute su la nestre man cu la forme di arbul. Cussì. O podês fâlis cui colôrs che us plasin di plui. Jo lis fasarai rossis e zalis. E cuant che o vin finît, zontìn la stelute te piche dal arbul o ben parsore il dêt di mieç. Velu il gno bilietut. E po dentri i scrivìn Bon Nadâl. Ce, a cui lu regalio? O sai ben jo a cui regalâlu. A buinore a la matine, veju il gjal e la gjaline. Mandi! Saludaitle ben cun me, la simiute colôr cafè. Mandi! Oh, ma al salût nus mancje une. Sigûr, la vacje brune, mandi! Paveis, moscjis, furmiis, caiuts. Ce biel amîs al è il ream dai fruts. Cumò fasìn un zûc che o sai che al plasarà. Scoltìn par ben il ritmi che no vin di falâ. Batudis lis manutis, tachìn a movi pîts. Dai, dai che si scomence, un e doi e trê. Cuntune man par chi, chê altre man par là. Sbassìnsi fin par tiere, tornìnsi po jevâ. Cuntune man par chi, chê altre man par là. Tant che a fossin alis nus fasaran svolâ. Cuntune man par chi, chê altre man par là. Sbassìnsi fin par tiere, tornìnsi po jevâ. Cuntune man par chi, chê altre man par là. Tant che a fossin alis nus fasaran svolâ. O vin tacât il zûc, o viôt che al plâs un grum. E par podê fâ miôr, lino indenant cul brun. No dome cu lis mans, movìnsi a plui podê. Fasìn doi zîrs intorn, ducj in cor cun me. Cuntune man par chi, chê altre man par là. Sbassìnsi fin par tiere, tornìnsi po jevâ. Cuntune man par chi, chê altre man par là. Tant che a fossin alis nus fasaran svolâ. Cuntune man par chi, chê altre man par là. Sbassìnsi fin par tiere, tornìnsi po jevâ. Cuntune man par chi, chê altre man par là. Tant che a fossin alis nus fasaran svolâ. Tant che a fossin alis nus fasaran svolâ. Tant che a fossin alis nus fasaran svolâ. Ce biel viaç che o vin fat, vuê, Vigji. Robis che ancjemò no rivi a crodi. E ce biel mont di tradizions che al è chel de Val Cjanâl. O vin imparadis propit ce tantis robis gnovis. Ma o vin imparade propite une, une vore impuartante, che e je chê di no vê premure. No, parcè che il Nadâl, il biel dal Nadâl, al è chel de spiete e di passâlu in compagnie e in serenitât. E Vigji, amîs tiei? Bete! Ma sêstu tu? Ce biele sorprese! Ma no podevi no passâ il Nadâl cence di te, Daria. Forsit no tu ti sês inacuarte, ma jo ti ai lassât un regalut pardabon. Sot dal arbul. Bon Nadâl di Bete. Ce biel regâl che tu mi âs fat, e fat propit cu lis tôs mans. Graciis. Sì, e mi àn judade just un pôc ancje i fruts. E jo o stavi just par saludâju. Lu fasistu cun me? Bon Nadâl e bon An Gnûf, fruts! E je rivade la zornade, fasarìn une ridade, cun braure jo tal dîs, clame adun parint e amîs, ducj insiemi inte cjasute, scoltarìn une storiute, conti, zûcs e muts di dì. Ogni dì si fâs cussì, dut plui biel do cran furlan. No sta pierditi, Maman, no sta lâ lontan, lontan. Sta fer, cjale Maman, dut plui biel do cran furlan. No sta pierditi, Maman, no sta lâ lontan.